no manches, el día de hoy se me hizo un poco más tarde de lo normal. O sea, salí con media hora, antes salgo con una hora y cuando salgo con una hora llego súper temprano. Y miren, estos brothers andan peleando. Vamos a pelear, idiota. Vas a tu madre, pendejo, respeta. Maldito naco este, por razón eres taxista, imbécil. Miren, acá ya están peleando. Están peleando, no manches. No sé qué pasó. Están peleando los dos. Mira y ahí se paran. Y siguen, Y siguen. El taxi yo creo que va tranquilo.